E vola isi keli na profita wa se tul songo bulu dua. Ia nei katini kan dua ni ambaki, nei katul ni bula, nei mateni singa ni bula, sanga yado bi yau na wose chova, kawaka. Ko ia kono lumi ni tamata, o kai be feru na tui chipita, ke be ira talangana no na leu bunga, ko sawa ka teki deimbeka, ena no mu leu tiko. Raida, ko koe na kaya Siria, sandu ana kuni sitari mai lepononi, sawa ka tambana mata vinaka. Kawakan rau na rungurungua, ka de sara, ka satu na busona, ena lo mani o. Ana buku ni wai sa tumbu kina me lebu. Ana buku ni wai ti tombu sa dedere kina. Ni sa kena udi wai sa nrondo bolita na wakana. Kasa talaya ni na kena soni wai. Kina kau ke ngani were. Ana buku ni kaongo sa dedere da kisara kina ko koya. Ana kau ke ngani were. Kasa abo kali butaki na tambana. Kambamba lau na tambana. Ana buku ni dau lebu na wai. Ni sa tumberiani. Era sa kau na nonda soba. Na manu buka ke ngani na tambana. Era sa baka sudu talangana manu ni bunua kedanga, ruku ni tambana. Era sa tiko talangana be mate ni tulelebu kedanga, ruku ni alo alona. Asa rai vinaka ko koya ena kena lebu. Isa mbamba labu na tambana. Kadi sa ti sombu kinabati ni wai lebu na wakana. Na sitari ena were ni kalau sa sianga ni tambona ki koe rawa. Nantamanu sa sianga ni tau wata kena tambana. Na iwi talangana ni papalangi. Sa sianga ni tau wata kena tambana lalai. Sa sianga endo na kau, ena were ni kalau me tau wata kaya, ena kena rai binaka. Hawa wata kawi koe me rai binaka, ni sa bunga na tambana. Ka sa bubu taki koe kina, na kau kede ni iteni. Sa tu ena were ni kalau. O koe ango sa ka kina na turanga ko chiova. Di ko sa labiti ko dake mo dedere. Ka sa wakatura na tubukana. Ko koe ena malio ni tambu ni kau lalai. Ka sa labiti dake na lomana, ni sa dedere ko koe. O koe ango, kau sa suli koe kina linga i koe. Na nonrangangana vi matini tu. Ni sa ia kokoya, ena ia waka indina. Ia ni sa da kokoya, kau sa waka sibi koe tani. Arsa muntu ki koe laivi ko ira na kaitani. Na nonrambatingangana vi matini tu. Karasa ambiuti koe tani, salu tu sombu na tambana, ena ve ulu ni bunua, kina vi mbuta ketenga. Karasa musuki laivi tu na tambana lalai, ena mbati ni uidi wai ketenga ni bunua. Karasa ala kusumbu maina ya lalona, ira kede na kai gura karasa ambiuti koea. Endela ni sitari ongo sa rusa koto ena lasa kina na manu buka kedenga. Ena tiko kede telenga, ena tambana na manu ni bonua. Beka kua kina ni lebeti koe dake, ni sa dedere endo ebe ir kede, na kau ena mbati ni wai. Se wakatura dake na tubukana, na malio ni tamba ni kau. Se me tubuka dedere, na kau eso, ve ira era ngunubo na wai. Nira sa soli kede ani, kina mate. Mera laki koto kina ruku i burubura, ke ira na lubi ni tamata, era sa lako sombu kina ikeli. Sa kai wakongono turanga ko chiova, ene singa kala ko sombu kina ko koya kimbulu, ka wata kabo na so mate. Awa tambo naka na wai titombu, me kene luloku, ka taroba na kena ua, ka monota na wai lebu. Ia, ka wabaka ungeti lepononi, me tangi daki koya, ka sawa i gala talenga ina bukuna na kau kete ni were. Ka wabaka ya walataka na vei matini tu ena kena rorongo ni nona bale. Ni usambiti koe sombu kimbulu, ke ira era sa ala ko sombu kina ikeli. Sarangai wakati ngoi kina maina ruku i burubura, na kau kede ngani iteni. Na kau ndingitaki ni lepononi, kabina kasara. Na kau kede, sangu nubo na wai. O ira talewa ngo era sa ala kusombu kaya, kimbulu be ira era baka matiai na isele wau. Ke ira era sa lingana, katiko e ruku ni alo elona, ena kena malio na leo ni be matini tu. Ko sangai wakati ki dhimbeka ena uku, kena kimu levu dake, ena kau ni iteni. Ia ndo na kau sombu watanga, ke ira na kau ni iteni. Kina ruku i burubura. Dau na koto watanga ke ira sa sianga ni dhili. Ke ira era bang mati na isele wau. Sa i koeongo, ko fero, ke ira kede ngana nona leo bunga. Sa kai na turanga ko Jehova. Wase turu sa ulu karua. Ia, ena ikatini karua ni ambaki. Ena ikatini karua ni bula. Ena matei ni singa ni bula. Sanga yado vi au na wase Jehova. Kabaka, ko iko na lubi ni tamata. Motauri waka na lele ena huku i fero, na tui chipita. Kakaibua, o sa tau wata, kena ndua na leiwani koukoua, kena vei matini tu. Tau kai ndua na tabuto, maina wasa. Ia, ko alawa wata mai, kena nomu udu wai. Kasabaga walata na wai hena ewamu. Kabubuta, na nonra udu wai. Sa kai wakongona turanga ko Jehova, ia ko iau, kena baba kosa tamata, leo bunga, ki tuna wakalawa teki iko hena nungulawa. Karena yara teki iko mai, hena nungulawa ni abi. Au nangai leiwi iko kina wanua. Ia, kau biti ko sara, kina ndela ni soso. Kalewa, mera mai ro endelamu, na monu buka kedenga. Kabaka mamautaka na manu ni buru tau doko, hena lewemu. Ia, kau na biri kotora, na lewemu kina ndela ni veulu ni wanua.
ka wakasina itana be imbuda ena kemu imbinbini. Ono bau susu takatalanga na vonua ko sangalu kina ena kemu ndra. Ka me ala kina be ulu ni vonua. Ia na be uduai ena sina itu ena tikimu. Ia ni no boko diko, kano tambo naka na lo malangi. Ka wambong bula taka na kena kalo. Amate ni singa, kano tambo naka na o. Bula talanga ena bura itaka na kena rarama. Rarama keda nga sa tila may lo malangi, kano bang buto-buto taka be iko. Kawala dora na buto-buto kina na mubunua, sa kaya na turanga ko Jehova. Ono baka alo da taka talanga, na be matanggal liya bunga. Yun baka rongoya na nomurusa, kina be matinitu, kina be bunua ko asyanga nikla. Iyo, kono ba kinta tala teki ira, na be matanggal liya bunga ena bukumu. O ira talanga na nonra tui ira na rere walewu ena bukumu. Yun alabeta taki na nunggu siya lewawe matandra, karena nandui sautani nini tiku nga. Na tamata ya andua ena bukuna nga ndemate, ena singa ko sa ambalikina. Nisa ka bongongo no turanga ko Jehova, sa ise lewawe itu Papiloni ena dobiko. Kono bombole ira na kimu lewe bunga, ena nonra ise lewawe nanganga. Ena nonra mbati nganga na be matinitu, ko ira kedenga. Karena boka tadana na be lewu ni chipita. Karena boka kaumboko teki kedenga na kena lewe bunga sa tiku kina. Ono boka rusata ni talanga na kena manu kedenga, mana mbati ni wai lewu. Ia na yapa ni tomata, ena sianga ni boka wata takatale. Ena sianga talanga na ngungu ni manu, mena boka wata taka. Ono kai boka makari taka, na nonra wai. Ia na nonra widi wai, kauna takava. Men ronro me baka na wai, sa kaya turanga ko Jehova. Niu na baka lalataka, na vonua ko chipita. Ka baka takali takatani mai na vonua, na ka sa sina ikina. Ni na eviti rakede nga sa tiku kina, era na kila, ni sa iau ko Jehova. Sa iko yongo na lele, era na lele wagi koe kina. Ko ira na ngone leo ni vimo tinitu, era sa lele wagi koea. Era na lele wagi koea, ko ichipita. Ke ira kede nga na kena leo bunga, sa tiku kina, sa kaya na turanga ko Jehova. Ia ena ikatini karua ni ambaki, ena ikatini kalima ni singa ni bula. Sanga yadwe yau na bosa i Jehova, kabaka. Ko iko na lubi ni tamata, motangi lagi ira na leo bunga ni ichipita. Kambiti ira somu ko koea, ke ira na ngone leo ni vimo tinitu rongo. Kina ruku i burubura, ke ira era laku sombu, kina ikeli. O sa langi taka be li, mo laku sombu nga, ka kota wata ke ira era sa siang ni dilibi. Era nambale nga ena kenra maliwa, era bango matei ena isele wau. Sa soli ko koea, kina isele wau. Era taki koea ni ke ira kede, na kena leo bunga era sa tiku kina. Sana boso bua ko ira na nonra ganga na kukua mai loma imbulu, ke ira na nonra na ito. Sara laku sombu nga, sara kota wata ke ira era siang ni dilibi, era bango matei ena isele wau. Sa tiku mai ke ako asuri, kina nona isongo-songo. Sa buliti koea na nonra bulu-bulu, ko ira kede, era bango matei, era mate ena isele wau. Sa tu ena asini keli na nonra bulu-bulu, ia, na nona isongo-songo, sara koto bulita, na nona bulu-bulu. Ko irongo, era bango matei kede, era mate ena isele wau, kara sa hu ni tanga ya leu, ena bonua ni bula. Sa tiku mai ke ako ilama, kena leo bunga, kara koto bulita na nona bulu-bulu, ko ira kede, era bango matei, era mate ena isele wau. Kara sa ala ko sombu, ka sianga ni dilibi kina ruku i burubura, kara sa hu ni tanga ya leu, ena bonua ni bula. Ia sa nonra, na vei bango mandu ataki ke ira wata, era la ko sombu kina ikeli. Era sa takawa na nona indamundavo, ena kenro maliwa era bango matei, kena isongo-songo. Sa tu bulita koea, na nona bulu-bulu, ko ira kede era sianga ni dilibi, sa bango matei ena isele wau. Nira sa hu ni tanga ya leu, ena bonua ni bula. Ia, sa nonra, na vei bango mandu ataki ke ira wata, era sa la ko sombu kina ikeli. Sa kotoro ko koea na kenro maliwa, era bango matei. Sa tiku mai kia ko meseki, ki tupali, kena kenra uleo bunga. Sa tu buliti rau na nonra bulu-bulu, ko ira kede era sianga ni dilibi, sa bango matei ena isele wau. Ia era sa huni tanga ya lewu, ena bonua ni bula. Karena sianga ni koto wata ke ira nanganga, era sa ambale wata ke ira sa sianga ni dilibi, era ala ko sombu, ki bulu, kena nonra ya rangi ni balu. Kara kotora na nonra isele wau, ruku ni ulunra. Ia na nonra takatala, ena baleta na suindra. Ia era sa huni tanga ya lewu be ira nanganga, ena bonua ni bula. Iyo ko iko, kono musuki, ena kenra maliwa ko ira sa sianga ni dili. Ka kona koto wata, ke ira era bango matei ena isele wau. Sa tiko mai ke ako itomi, ko ira na nonra tui, kena turanga kede nga. Ko ira, kena nonra kaukoa, era sa koto wata ke ira, era bango matei ena isele wau. Era na koto wata ke ira, era sa sianga ni dili. Ke ira, era sa lako sombu, kina ikeli. Sa tiko mai ke ako ira na tui, mai na mate ni toka lau. Ko ira kede, na kaisa itoni.
era sa lau sumu bata ke ira era wang matei. Na tanga ya leu sa huna na nora kau era sa ngai mandu ataka. Era sa koto ka sianga ni dili ke ira era wang matei na isele wau. Ka sa nora na be wang mandu ataki ke ira bata era lau sumu kina ikeli. Ena rei di ira ferro. Kana baga dingu mai ena bukuna na nona leo bunga era wang matei na isele wau. Iyo ko ferro ke ira kede ngana nona ibalu sa kana turanga ko chioba. Ni sa baga buna na tanga ya leu ena bunua ni bula. Iya sa bako tori bata ko koya ena kendra maliwa era sa sianga ni dili. Era pomate na isele wau. Iyo ko ferro kena nona leo bunga kedenga sa kana turanga ko chioba. Wasi tulu sanga ulu tulu. Sa edo tale be no wose chioba kabaka. Ko ye kona lubi ni tamata. Mo wose be ira na lubi andra na no tamata. Ka kai be ira. Ni sa baga dora na isele wau kina dua na bonua. Kera kauta ko ira na leo ni bonua indua na nona tamata. Kalisi koya me non reba tawa. Ke sa reido ko koya na isele wau ni sa lako tiku mai kina bonua. Ka sa uhuda na ndabui. Ka baka sala te ira na tamata. Ka sa rongo dandina indua na tamata na domo ni ndabui. Ka senga ni bongbauta. Ka sa yado mai na isele wau. Ka sa mati kina ko koya. Sa nambaleti koya ndua ngana na mati. Sa rongo ko koya na domo ni ndabui. Ka sa senga ni bongbauta. Na nona mati sa nambaleti koya. Ia ko koya sa bongbauta sa na bongbulana elona. Ia ke baka sa reido ko koya na ibaka tawa ni sa lako tiku mai na isele wau. Ka sa senga ni uhuda na ndabui. Ka sa senga ni baka sala tagi na tamata. Ke baka sa yado mai na isele wau. Ka sa mati kina indua be ira na tamata. Sa mate ani ko koya. Ena nona ibola da. Ia na nona mate kau na toronga bua na ibaka tawa. Ia ko iko na lubi ni tamata. Kau salisi iko monon re ibaka tawa na matangali Israeli. O koya ngo moronga da kina na bosa sa tau mai na musungu. Kamu baka sala tagi ira mai be yau. Ni sa kai bua na tamata da. Ko iko na tamata da. Ko na mate baka indina. Ke baka ko sa sianga ni bosa bua na tamata da. Mo baka sala tagi koya me lesu tani. Mana nona itopo da. Sa na mate nga na tamata da koya. Ena nona ibola da. Ia na nona mate ko na toronga be iko. Ia ko iko. Ke baka ko sa baka sala tagi na tamata da. Ena huku ni nona itopo da. Me sa ambiuta sara. E sianga ni ambiuta ko koya na nona itopo. Ena mate nga ko koya. Ena nona itopo da. Ia ko iko. Ko sa baka mbulana ya lumu. Ia ko iko na lubi ni tamata. Mo kai be ira na matangali Israeli. Do sa anda ubosa baka ongo kabaka. Ia na nonda tala indrendre ki na nonda ibola da. Sa sau me be kenda. Kanta sa uru sombukina. Ia endera kai mbula tala baka ibe ko kenda. Mo kai be ira me baka nandina ni nongo mbula sa kana turanga ko chioba. Au sa sianga ni binakata me mate na tamata da. Au binakata nga me lesu mai na tamata da. Mai na nona itobo. Kami mbula. Do lesu mai. Mai na nomundo itobo da. Huku ni dawa, do sabi ang matikina. Ko ikimu daw matanggali Israeli. Ko koyango, ko iko na lubi ni tamata. Mo kaya be ira na lubi na kay nomu. Ano na ibalabalan dundonu na yalo dundonu na siyang ni bongbulay koya. Na singa, sa talayin rin kina ko koya. Iya na nona da na tamata da. Na siyang ni matikina ko koya. Na singa sa alisukin na nona da. Ko koya talaga na yalo dundonu. Na siyang ni bularaw kina. Na singa sa ibalabala kina ko koya. Ni sa kaya buwan na tamata yalo dundonu. Ni nambulawa ka hindi na ko koya. Kesa rabi ko koya kina nona ibalabal dundonu. Kesa ibalabal da. Ena sianga ni nanumi na nona ibalabal dundonu kita nga. Ia ena huku ni nona ibalabal da sa takawa. Ena mati kina ko koya. Ia ni sa kaya buwana tamata da. Kona mati baka indina. Kesa lisu mai ko koya. May na nona ibalabal da. Katakawa na kandundonu kabinaka. Kesa baka suka na tamata da. Na kena ibang indina. Baka suka talangana kasa ang butokoda. Kasa muria na buna unimbula. Kasianga ni takawa na kada. Ena bula baka hindi na ko koya. Ena sianga ni mati. Ena sianga yung dua na nuna ibalabala da. Sa kita ka uti menambita kibuwa. Sa ang kita kawa na kandundonu kabinaka. Ena bula baka hindi na ko koya. Ia kaya ko ira na leo ni kainomu. Sa sianga ni nundonu na ibalabala ni turanga. Ia ko ira nga. Sa sianga ni nundonu na nuna ibalabala. Isa lesutani na yalo nundonu. May na nuna ibalabala nundonu. Kasada kawa na kada. Ena mati kino ko koya. Ia ni sa lesu na tamata da may nanona da. Kada kawa na kasa nundonu kabinaka. Ena bula kino ko koya. Ia ndo sa kaya tiko. Sa sianga ni nundonu na ibalabala ni turanga. O ikimundo na matanggali Israeli. O nanduila wa ikimundo ya andua. May bakana numundo ibalabala. Ia. Ena ikatini karuan na yung baki ni mamitiko pang bumbula. Ena ikatini ni bula. Ena ikalima ni singa ni bula. Sangga ilako may biyaw. Indua sa anro. May Jerusalemi. Kasa kaya. Sa samu na koro. Ia nalinga ichioba sa tuwe yaw ena kawi. Isembera ni tandu mai ko koya sa anro mai. Kasandalanga nung sungu. Kasambera ni lako mai biyaw ko koya. Ena mataka. Ia sandalanga nung sungu. Kau sangga isenga ni ngalutiko. Sangga yado biyaw na bosa ichioba kabaka. Ko iko na lubi ni tamata.
o ira sa wakatawa na vitikina lala, ena vanua ko Israeli, era sa bosa. Kakaya, sa leo ndua nga ko ya parama, ni sa tau kena na vanua. Ia ko ikenda, enda sa leo bunga. Ia sa suli nga ikenda na vanua, menda tau kena. O kaya ngo mukaya kina veira, sa kawa ko ngono turang ko tioba. Dosa kania nandra me idoi ni kimundou. Dosa tada ka talanga kina numdou matakau. Ia talanga na veva matei. Ia mundou tau kena li na vanua. Dosa ravita tuna na mundou iselewau. Dosa da kawa na kawa sisila. Dosa antui wakadadana na watina na kainona. Ia mundou tau kena li na vanua. Mabosa bagongo veira, sa kawa ngoro turanga ko tioba. E wakana dina ni nongumbula, ko era wakatawa na veitikina lala. Era na mati nga ena iselewau. Ia ko koe talanga mai na imbili, ka ono sili koe akina manu mera kania. Ko era talanga mai na ulubatu, kena garabatu, era na mate dau bebe towi. Niuna bagalala takasara na vanua, ena mundu talanga na nona koukoua sa bebe levu. Ena lala talanga na veulu ni vanua Israeli, me sianga indo na tamata melakova. Ena rangai kila ni saya au kutioba. Ni sa bagalala takasara na vanua, ena huku ni nonre bala po sisila kedanga, era sa takava. Ko iko talanga na lubi ni tamata, ko era na luvenda na kainomu, era sabe usa kita ki ikuti ko nga. May nalalanga ni bebale kena katumba talanga. Kara sandu ibe usa ki wakata gira. Na bebe kani kakaya. Tu may rongo tamanda. Se bosa da pasaya tu may be choba. Kara sala ko may be iko may baka nira durmay. Ko ira na tamata. Kara sa may tiko matamu may wakata gira na nungu tamata. Kara rongoda na numubosa. Kara sa sianga ni takapa. Ni sa tiko na ngusunda na bosa baka loloma. Ia na lomandra. Sa muria na nondra tau koto nga. Karaida, ko sa tau bata ve ira kena nona meke ni velo mani en dua sa antomo binaka. Kasangria bako binaka na ingiri-ngiri. Ni rasarangoda na numbuosa kasianga ni takava. Ini sanga yado no kawango, raida, ena yado nga. Era naga kila ni katiko ena kenra maliwa en dua na profita. Wasi tulsungu bulo ba? Sa yado be yau na bosa itioba, kabaka ko iyo ko na lumini tamata. Ma profisa itaka na dabe ira na nonre baka na Israeli. Bo iya na profisai kakabe ira. Sa kabo kongo na turang ko tioba be ira na ibatawa. Ena ta ko ira na nonre batawa na Israeli. Era sa baka ni ira nga bakata gira. Sa siyang alin ni dono. Mera baka niya ng gel ni sipi ko ira na ibatawa. Daw sa kaniya na uro. Kaya nabuti ka ni sipi. Daw sa baka sulimi mundo kina. Daw sa baka mati na sipi. Sa baka ni. Iya daw sa siyang ni baka niya ng gel ni sipi. Daw sa siyang ni baka kukota ka ni sipi. Sa mulmulumu. Daw sa siyang ni baka mula na kasa at tabi mati. Daw sa siyang ni baka na kasa ramusu. Daw sa siyang ni baka talimay na kasa baka sibi. Daw sa siyang ni baka sanggara na kasa ayali. Iya daw sa lewabe ira baka yalo kukawa kabaka lomangka. Arasandu baka sibitani. Ena huku ni sa siyang na baka tawa. Kasa kani ira na manu kita ngani bunua. Dirsa baka sibitani. Era sala ko seseboli na nungu sipi kina pe ulu ni bunua kita nga. Kina del ni koro kita nga. Tio era sandu ibese yaki na nungu gel ni sipi. Dela iburu-buru todoko. Kasa siyang ngayon dua teronga. Se baka sangra ira. O koyango ko ikimundo na baka tawa. Dorong ngoda kina na bose tioba. May bakanan din na ninong kumbula. Sa kana turang ko tioba. Ni satu kita kina nung gel ni sipi. Kasayado. May kenra kakana na manu kita nga ni bunua. Ni sa siyang ngayon dua na baka tawa. Ni sa siyang ni baka sanggara na nung sipi. Ko ira na nung baka tawa. Karsa baka ni ira baka tekira nga. Na baka tawa. Iya. Era sa siyang ni baka niya na nung sipi. O koyango ko ikimundo na baka tawa. Dorong ngoda kina na bose tioba. Asa kaba ongo na turang ko tioba. Reida. Ko iau. Au sanga ibe medaki ke ira na baka tawa. Iya. Kau na teronga na nung sipi be ira. Kamunduki ira mereka kua. Ni baka niya tiko na sipi. Mereka kua talanga ni baka ni ira tiko baka tekira. Na baka tawa. Ni na kalira ka na nung gel ni sipi. May nung sundra. Mereka kua ni kenra kakana. Ni sa kaba ongo na turanga ko tioba. Reida. Ko iau. Iyo ko iau. Kau na teronga na nung sipi. Kau baka sanggara ira. Neba kasa baka sanggara na nung gel ni sipi. Na baka tawa ina singa. Sa tiko kina ena kenra maliwa na nung sipi. Sabi siya yaki. Ano baka sanggara baka kina. Na nung gel ni sipi. Kakalira ki ira. May nabiasa na kita nga. Sandu ibe siya yaki kina. Ena singa loloa kambuto-buto. Ia kau na kautira tani may be ira. Na be matanggali. Kabaka songo ni ira may na be bunua. Kautira kina nonra bunua. Kabaka ni ira. Na be ulu ni bunua Israeli. Ena bati ni udiwai. Kena tiko kede ni bunua. Kau na baka ni ira ena bunua be do. Ena be ulu ni bunua de talanga Israeli. Ena tukina na kenra bai. Era nanda bunua mai kia. Ena loma ni bai binaka. Ia era na kana woli. Ena bunua be do mbulumbula. Ena ndela ni be ulu ni bunua ni Israeli. Ko iau. Kau na baka ni ena nungu gel ni sipi. Iyo ko iau. Kau na baka taburi ira tiko.
sa kaya na turanga ko Jehova. Kau na bakasangkara ongori sa yali, ka bakau te talemai ongori sa bakasevi. Kau na bodo ongori sa ramusu, kau na bakau ko taka ongori sa malumulomu. Ia, kau na boru sa ongori sa andro ka kaukaua, kau na baka ni ira ena dunru. Ia ko ike mudou, na nungung gel ni sipi, sa kaya na turanga ko Jehova. Reida, au na vele wayaka, na sipi eso, kina sipi eso, kina sipi tangane, kina me tangane. E kala ila imbaka veke mundou, ni sa kania oti na veido vinaka, ia, na boni no mundou no veido, sa mbuturakali, e naiba mundou. Kangano botalanga na kena wai makare. Ia, mundou sa bubutali, na kena bo, e naiba mundou. Ia, na nungung gel ni sipi. Era na kania na kandou sa mbutuka, e naiba mundou. Kena kandou sa bubuta, e naiba mundou. Era na ngunuwa. O koe ango sa ka kina na turanga ko Jehova veira. Reida, koe iau, iyo, koe iau. Kau na vele waya ka na sipi uro, kaya na sipi sui votu. Kanindo sa ia na veimbili aki, e na sari mundou, kaya na tamba mundou. Ka dula ira kede, era tewe mate, e na no mundou ileu. Kando undui baka se vira mata kina, o koe ango kau na bakambula ira kina, na nungung gel ni sipi. Karena senga ni toki takitale. Ia, kau na undui vele waya ka, na sipi eso, kaya na sipi eso. Ia kau na lesia hindua na nonre bakatawa. Ia, e na baka ni ira ko koya. Ia, na nungu tamata ko te vita. E na baka ni ira ko koya. E na lesi talenga ko koya, me nonre bakatawa. Ia ko iau ko Jehova, kau na yado me nonre kalou. Kasa nonre turanga, na nungu tamata ko te vita. Ko iau ko Jehova, kau sa tavuta. Ia kau na ia wate ke ira hindua na vea lati ni vei vinakati. Ka bako tia tani na manu da, e na bonua. Karena tiko vinaka me na vei do, ka mode e na vei kau. Ia kau na takavira ke ina viasana sa tiko bolita na nungu ulu ni koro, me kani vei wakalunga te taki. Kau na bakatau ta telanga na uda e na kena ngauna, e na tau mai na uda ni vei wakalunga te taki, na kau telanga ni bonua e na buataka na buana. Ia ko burubura e na buataka na kena buata. Karena tiko vinaka e na nonra bonua, karena kila ni sai iau ko Jehova. Ni usada buka na ibau ni kenra ibua. Ka kalira kira, mai na lingandra e rawa mbula takira. Karena sianga ni ata tale, me nonra itoki ni walu, na vei mati ni tu. Amanu telanga ni bonua na sianga ni kaniira, era na tiko binaka nga kana sianga indua, me bakaririira. Ia kau na bakatumura indua na nonra doke, sana rongo, karena sianga ni takalitani tale na huku, ni sa andau singa na bonua. Se bakamandu ate kitale, ve ira na ve matini tu, karena kilakina, ni sa iau ko Jehova na nonra kalou, kau sa tiko bata ke ira. Kanira sa nungu telanga ko ira, na matangali Israeli, sa kaya na turanga ko Jehova. Ia ko ike mundo no nungu gel ni sipi ni nungu bonua veido, do sa tamata nga. Ia ko iau, au sa no mundo kalou, sa kaya na turanga ko Jehova. Wase tulusong ulu lima. Asa yado ve iau no bose Jehova kabaka. Ko ia ko na lubi ni tamata. Mawangara na matamu kina ulu ni bonua ko siya. Ka parofisa itaka na kada sa na yado kina. Ka kaya kina, sa kaya bawango na turanga ko Jehova. Reida, ko ia ko na ulu ni bonua ko siya. Ko iau na numeda. Ia, kau na tontoka yani na lingangu me terai iko. Kau na wakalalate ko sara. Kau na wakatadana na numu vei koro. Ia ko iko ko na rusa sara. Ia ko na kaikila ni sa iau ko Jehova. Iko sa yalo dati ko nga kasa suli ira na Israeli. Kina kau ni sele wau e na ngauna ni nondra rawa. E na ngauna katini kina na nondra balbalda. Ko koe ongo sa kaya kina na turanga ko Jehova. Me wakana dina ni nongumbula. Kau na wakareita ki ko baka indina kina wakanda benra. Ia na wakanda benra. E na wakasabi iko. Ni wa sianga, ni tatanan ra, e na wakasabi iko, na wakandabin ra. Ia kau na wakalalata kasar, na ulu ni bunua ko siya. Kamundu ki koe ta ni kina, sala ko uliani, ki koe tala nga sala ko talamai. Ia kau na rombota na kena ve ulu ni bunua, e na nona tamata, sa bueta ki kina. E na nomu ve ulu ni koro, kena nomu ve mbuda, kena nomu udi wai keda nga, e na nombale kina, e ra bueta ki e na isele wau. Kau na wakalalata ki iko, me bunua lala kasianga ni mundu. Ia na nomu vei koro e na sianga ni tawatale. Ia tau na kila ni sa iau ko Jehova. Niko akaya, amate ni tu ruongo ke na bonua ruongo e na nongu nga. Ia ke imami ni tau kena. Ia kasati ko kina ko Jehova. O kaya ongo me bakana dina ni nongu mula. Sa kaya kina na turanga ko Jehova. Au na kita katalanga me bakana no mudunru. Ka bakana no mububu ko samuria ni ko datira. Ia kau na kila iwe ira ni sa angai lewa iko. Ia kona kila ni sa iau ko Jehova. Kau sa rongoda ke nga na nomu bosa ta. Ko sa bosa wakata taka kina na vei ulu ni bunua ni Israeli. Kakaya, sa wakalalaki, sa suli vei kenda, menda kania. Ia, do ambule iau baka ongo, e nong sumundou.
Kasaba kali utaka na namundo bosta da iau ko iau kau sarongoda. Saka po ngono turang ko Jehova. Ni sangai reki ko buru-buru tu doko. Kau na bada ni ko sara. Baka ni ko amaro utaka na nonra na matanggali Israeli. Ni salala. Kau na kita ka baka kina veiko. Kau na pagalala taki sara. Ko iko na ulo ni bunua ko sia. Iyo ko itomi kete saranga. Karena kila ni sa iau ko Jehova. Wase tulusong ulga ono. Iyo ko iko na lubi ni tamata. Mo ia tale na parofisai kina veulu ni bunua ni Israeli. Kakaya na veulu ni bunua ni Israeli. Dorongoda na wase Jehova. Sa kai bongo na turanga ko Jehova. Ni sa kai ke mundo ko ira na meda. Uwe na bunua de makau tale nga sa ngai nonda. Menda tau kena. O koe ngo mo parofisai kina. Kapakane sa kai bongo na turanga ko Jehova. Ni rasa boda dani ke mundo katilomi ke mundo. Ena vea sana. Mundo nonra bunua na ve matini tu sabo. Indo sa dahuti tiko, ena usunda nanda ubosa. Kapangarongo data ke be ira na tamata. O koe ongo, ko iki mundo una be ulu ni bunua ni Israeli. Dorongo da kina na bosa ni turanga ko Jehova. Sa kai pakongo na turanga ko Jehova. Kina ulu ni bunua, kina ulu ni koro, kina udiwai, kina be imbuda, kina be tikina lala, kina be koro sambiu. Ngori kapakadadani. Kasaka ni be pakalialiai, be ira na kena boni be matini tu. Sa tiko pa boli tiki mundo. O koe ongo sa kai kina na turanga ko Jehova. Ena nongu bubu kata-kata. Kau sa bosa taka baka indi na kina na ta. Ve ira na kena boni ve matini tu. Ke ito mi kere nga. Era sabo ta na nongu bonua. Me nonra. Nira reki ena vuni alonra. Kambeda ena vuni lomandra. Me biuta nga me baka dadani. O koe ngo. O profisa itaka kina na bonua ni Israeli. Kakaya kina ulu ni bonua. Kena ulu ni koro. Kena udiwai. Kena bimbuda. Sa kaba kongo na turanga ko Jehova. Reida. Ko iau. Niwa bubu katunru. Kau bosa kina. Hindi usa pa kamandua taki veira na ve matini tu. O koe ngo sa kakina na turanga ko Jehova. Au santula ka na lingangu. Santina ko ira na ve matini tu era sa tiko baka boli tike mundo. Era na baka mandua taki sara. Ia ko ike mundo. Na ve ulu ni bunua ni Israeli. Tau na tumbura na no mundo tamba ni kau. Kandau na buataka ka no mundo bua ni kau ve ira na nongu tamata na Israeli. Nira sa boleh ka nila kamai. Reida sa iau ka toki taki ke mundo. Ia kau na lesu tale ve ke mundo. Kando na weredi, ka kambura kikina. Ia kau na baka leo bungutaka, na no mundo leo ni bonua. Era matanggali kete saranga ni Israeli. Ena tawa talanga na vei koro, ka baka vale na vei tikina lala. Ia kau na baka leo butaka vei ke mundo na tamata kena manu. Karena tumbu ka lubea. Kano baka itau kita ki mundo tale me baka na no mundo tigo eliu. Ka kita ka na kamo binakata kikina, kata na no mundo tigo eliu. Ia ndo na kila, isa iau ko Jehova. Iyo. Kono lewana tamata merala kobi ke mundo tiko nga. Ia na nungu tamata na Israeli. Karena tau ke ni iko. Ia kono nonra bonua. Ka kono sianga tali. Ni waka lube ni alitakira. Sa kaba kongono turango Jehova. Nira sa kaba iko. O iko na bonua sa andau kania na nungu tamata. Ka sa andau waka lube ni alitaka na nungu bei matini tu. Ia kono sianga tali ni kania na nungu tamata. Sa waka lube ni alitaka na nungu bei matini tu. Sa kaya na turango Jehova. Kono sianga talangani wakarong tali ve iko na kenre rong da na ve matini tu. Kono sianga ni bita kitale na nonra ve wakalialiai na ve matangali. Kono sianga tali ni wakambalea na nomu ve matini tu. Sa kaya na turanga ko Jehova. Kasaya to tale ve au no bose Jehova kabaka. Ko iko na lubi ni tamata. Nira atiko na nonra bonua ko ira na matini tu ni Israeli. Era saba kan tukuntu kalitaka na nonra itobo kina nonra ibalabala. Na nonra ibalabala matangu sabaka na nonra tawa saba na leo asa tawasi. Ia kawa sobara ka kina na nungudundu ve ira ena buku nindra era saba kan tabe ena bonua. Ena buku talangani nonra matakau era saba kan tukuntu kalitaka na bonua. Ia kawa andu iba kasi vir kina ve matini tutani. Karasa andu imbiu kina ve bonua. Iyo kawa lewa ira me bakana nonra balbala kina nonra takataka. Ia nirandu iado kina ve matini tutani era ndu lokova era saba ka dadana na tangu tambu. Nisa kaina kina bukunra. O irongo na tamata i Jehova. Ia era sala ko tani mai na nona bonua. Ia kau bersota nga ena buku ni tangu tambu. O koea era sapa kadadana ko ira na matanggali Israeli ena pe matini tutani. Era ndu ia ni kina. O koea ngo mo kai kina matanggali Israeli. Sa kai baga ngo no turanga ko Jehova. Sa singai ena buku mundo na matanggali Israeli. Kau sa takawa kina na kau ngo. Kau takawa nga ena buku ni tangu tambu. O koea ndo sapa kadadana ena pe matini tutani. Do sa ndu ia kina. Ia kono botong buena tangu lebu. O koea ka bakadadani na be matini tutani. O koea do bakadadana na kenra maliwa. Karena kila na be matini tu ni sa iau ko Jehova.
sa kai na turanga ko Jehova ni sa bakatambui be kimdo e matandra ni no kauti kimdo mai na be matani tutani aba songo ni kimdo mai na be bonua ke denga kauti kimdo kina no mundo bonua ana ga kureta ka be kimdo no wai makare dona ga saba kono baka saba ta kimdo mai na no mundo tu kali ke denga kina no mundo matakau ke denga kono sulia talanga be kimdo na alobo iyo kono baka duruma kina lo mundo na alobo kono kau tani talanga mai be kimdo na alobo tu ka sulia be kimdo na alobo lele kono baka duruma kina lo mundo na alombu wangole kimdo mundo muria na nungu bunau iya dono baka bauta na nungu lewa katakaba dono tiko talanga na bonua ka wasulia be ira na mundo ngasi iya dono baka bauti mundo nungu tamata ko iya talanga kau na yado me no mundo kalau iya kau na baka mulai kimdo mai na mundo tu kali ke denga kau na kadiwa na sila kapag utaka kasi nga ni baka dora tali be kimdo na daw singa kau na baka utaka talanga na buoni kau daw buwa kena leo ni were mundo kako tali ni baka ronga data ki na be matini tu na buku ni daw singa daw na gai baka na numa na mundo bala da kena no mundo daka sa siya nga ni binaka iya daw na baka sisila taki kimdo baka taki kimdo na buku ni mundo da kena no mundo bala baka sisila daw kila manda ni kau sa siya nga ni dakawa na kawango na buku mundo sa kaya na turanga ko Jehova daw mandua katangaya na buku ni mundo bala ko kimdo na matanggali Israeli sa kaya baka ngono turanga ko Jehova ena singa kau sa baka saba taki kimdo kina mai na mundo bala da kidanga kau na gai baka itau ki taki kimdo ena be koro kana tarata le na koro ena be tikina lala iya na bonua sa lala ena be redi tali iya eliu sa lala saranga e matandra kede era sa lala ko bulikina era na gai kaya abonua ngo kalala sa ngai ado me baka no vere ko iteni iya na be koro sa likutu kalala ka rusa sa ngai virumbaiti sa tawa tali arna kilana keno boni be matini tu sa tiko ba boli tikimdo isa yau ko Jehova kau sa tarana koro ka rusa ka te tali na bonua kalala ko yau ko Jehova kau sa kaya kau na takawa talenga sa kaya ba ngono turanga ko Jehova iya mera masuti au ko ira na matangali Israeli me takawa be ira na kaungo ono ba leo bunga taki ira na tamata merandua na songo leo me bakana gel ni sipi tambu me bakana gel ni sipi ma Jerusalemi na kena so leo tambu ena tawa baka kina na be koro lala ena songo leo ni tamata karena kila isa yau ko Jehova wasi de tul songo bitu sa tiko be yau na linga Jehova kasa kau teo yani ena lo Jehova kapag tiko riau ena lo mani dono buda sa sina itu ena sui kasa baka lo ko be bol kina me baka bol bolita kareida saka li usara na sui ena del ni buda kareida sara mama da sara sangai ka be yau ko koya ko yeko na lubini tamata sanang bula rauli na suyongo awa kaya kemuni na turanga Jehova kuni sa kilanga sangai kaya talabe yau muia na profisai na buku ni suyongo kakaya o ikemu daw na suy mamada dorongo na bose Jehova sa kaya bagongo na turanga ko Jehova kina suyongo reida ano bago rumo na dengu be kemu daw na ngayon bula iya kau na sulia be kemu daw na ua bago tumbura daki na lewe mu daw kau mbi ke mundo na kuli mundo kapag duro mabe ke mundo na dengu daw na ngayon bula iya daw na kila isa iyaw ko Jehova awang ga iya na profisay may bakasaba ka ruti biyaw iya niu sa iya tiko na profisay sa andua may narorongo kareda sa yaba balamay kar sa andui be turobi na sui kinakena isa iya niu aba kareda tiko reda sa tumbo daga may na kena ua kena lewena kasa pagasulumi tau doko ena kulina ia sa sianga ni dengu be ira sangai kabe yau ko koya mo ia na profisai kinadangi mo ia na profisai o ia kono lumini tamata kakaya kinadangi sa kaya bagongo na turanga ko Jehova mana mata ni dangi baba molako mai kina na dengu kadingu be ira na moku ongo meron bulo manda awangai ia na profisai me bakasa ba roti be yau sangai durumi ira na dengu karasa ambula atu daga mai na wanda indua na ipalu le usara sangai kabe yau ko koya ko kono lubini tamata na suinrongo sa ikoy na matanggali kita nga Israeli reida era sa kaya sama mama na suinda kasaya lina ka enda nui kina enda san ruti mundu laki ko ikenda ko yango mo kina na profisai kakaya be ira sa kaya bagongo na turanga ko Jehova reida au na kilida na mundo imbulu-bulu kakau tiki mundo dake na nungu tamata mai na mundo imbulu-bulu
ka kau tike mundo kina vonua go Israeli. Ia, dauna kila ni sa iau go Jehova. Ni sa kilida na mundo imbulu-bulu, ka kau tike mundo dake, mana no mundo imbulu-bulu, ko ike mundo na nungu tamata. Kani usa sulia telangana longo ve ke mundo, kanda usa ambula, ni usa pakatikuri ke mundo telanga kina no mundo vonua. Dauna ngai kila ni sa iau go Jehova, kau sa tukuna, kau sa takawa telanga, sa kaya go Jehova. Sa iau televi iau no bosa i Jehova, kawaka, ko iko, na lubi ni tamata, mo taura endua na iti toko, ka pola kina, anonda go chuta, ka nonda telanga na Israeli, era nona i tokani. Mungai taura endua telanga na iti toko, ka pola kina, ani Josefa, na nonda iti toko ko Ifreimi. Ka ira kede na matangali Israeli, era nona i tokani. Ia mo veu turitaka me iti toko, endua mbaunga, ena edo kina mendua batanga, ena lingamu. Ia nila sa bosa ve iko ko ira na lubi ni kainomu, kakaya, ona sianga li ni wakataki lawe kitou, se dawa, kona kita ena kaongori. Ongai kai ve ira, sa kai wango na turanga ko Jehova, raida, au na taura na iti toko i Josefa, o koya ka tu ena linga i Feremi, kena vei matangali Israeli, era nona i tokani. Kawaka uturi, ira watakaya, iyo, kena iti toko i Juta, katakavi ira mera iti toko, endua watanga, karena yado, mera ndua mbaunga ena lingangu. Ia na iti toko ko sa bola kina, ena tunga ena lingamu e matandra. Ia, mongai kai ve ira, sa kai wango na turanga ko Jehova, raida, ona kau ti ira na Israeli mai ve ira na ve matini tutani, era sandu i ado yani kina, ka wakasongo ni ira, mai na ve sana, ka kau ti ira kina nonda vanua. Kangisi ira, mera ndua mbaunga na matini tu, ena vanua. Ena ve ulu ni vanua i Israeli, ia, ena ndua mbaunga na tui, ve ira ketanga. Karena sianga tali ni rua na matini tu, iyo, erna sianga sara, ni wasi tali, ni rua na matini tu. Karena sianga ni bakantukun tu kali tagi ira tali, ena nonda matakau, sena nonda kau baka sisila, sendua na nonda tala indrendre. Ia kau na bambula ira mai na nonda itiko-tiko kede, era sai bola-bola da kina, ka baka sawa-sawa tagi ira. Karena bakambau, mera nungu tamata, ia ko iau telenga, kau na yado, meu nonda kalou. Ia ko te vita na nungu tamata, ena sa nonda tui ko koya, iyo, ena ndombo nga na ibakatawa, ve ira kedenga, karena muria telenga na nungu lewa, era na bakambauta na nungu bunau katakawa. Arna tiko nga na bunua, kau asilia bua na nungu tamata ko Jacobe. Na bunua era sa tiko kina, ko ira na numundo ungase, karena tiko kina ko ira, ke ira na lubendra, ke na makumbura, kasiang ni mundu. Ia ko te vita na nungu tamata, ena nonda turanga ko koya kasiang ni mundu. Ia kau na takabo na vea lalati, ni bebi na kati ke ira, sana vea lalati, kasianga ni mundu. Ano baka tau kini ira talanga, ka baka leo bunga tagira, kasulia na nungu bale tambu, metunga ena kenra malio kasianga ni mundu. Ena tu bata talanga ke ira na nungu bale, iyo, kau na yado, meu nonda kalou, ko ira talanga, erna bakambau, mera nungu tamata. Karena kila, na vima tintu ni sa iau ko Jehova, ka baka tambu ira na Israeli, ani sa tunga na nungu bale tambu, ena kenra malio kasianga ni mundu. Wasi tulusong bulwawalu. Asa yado iau na bosa i Jehova, kabaka, ko iko na lubi ni tamata, mo pangarana matamu ki koki, na wanua ni me koki, na nonda turanga na meseki, kena tupali, ka profisa itaka na da, ena yado ira, kamo baka, sa kaya baka ongono turanga ko Jehova, reida, ko iau na nomu meda, ko iko koki, ka nonda turanga na rosi, kena meseki, kena tupali, ia, kau na baka lisui iko, kimuri. Kabaka tomba na siwa, kina musumu, o kau tieko mai, kena nomu i walu kedenga, na ose, kena tamata, e bondo ose, era ndui waka isulu kedenga, e na isulu ni walu. Endua na iwa wako sulewu, era taura kedenga na isasambai, kena iwa ruru, kena isele wau. Ko ira wata ki Perisia, ke ide pea, ke ili pea, era waka isasambai, ka waka iwa ruru ni ulu, kedenga. Ko komera, kena nona mate walu kedenga, matangali tokama, maina mate ni tokalau, kena nona mate walu kedenga. Sana lewunga na bi matangali, ena tiko ke iko. Mo bagarau, ia, do bagarau taki, ko iko, ke ira no misongo-songo kedenga, sa songo ni wata be iko. Ia ko iko, mononre bagatawa. Sa bunga manda ng bongi, konangay dun rubi, ni sa oti na biyambaki, konangay lakamay, kinawanua sa kaumay, na iselewaw. Kabakasongo ni mayo na bi matangali bunga, iyo, kinabe ulo ni bunua Israeli, kanda ulala tunga. Kasangay kau tala mai na bi matinitu, karena tiko binabata, ko ira kedenga. Kuna tambe mai me bakana taba,
Kona lako take mai me bakana o. Mundo umbia na bonua ko iko. Kene no mumate walu ketenga. Ia ko ike mundo bata. Kene be matangali bunga. Sa kai bongo na turanga ko Jehova. Iyo. Ena ngono dina ko ya. Ena ngai tumbu na lomamu. E sona ka. Kona bogana no matelanga. Endua na no mada. Ia kona kaya. Ona lako dayani. Kina bonua sa tiko kene na be koro. E sianga ni bakambai. Ona lako be ira. Sara tiko bodengu. Sara tiko binaka. Sara tiko wale ketenga. Ka sianga na non rombai. Sa sianga telangana non rebo ngandei. Sena isongo. Miu ia na be itokitaki. Kena be bakayanaki. Mo bango lea kina na lingamu kina be asana lala sa tawatale. Iyo be ira na leo ni bonua. Sara bakasongo ni maina be matini tu. Sara baka manu-manu. Kabaka iau. Karsa tiko ena loma ni bonua. Ko ira mai sipa. Ke titana. Ke ira na dau be boli mai tasisi. Ke ira kede. Na kena lube ni laioni. Era na kai be iko. Ko sala ko mai mo ia. Na be itokitaki ne. Ko sala bakasongo ni rali na nomi songo-songo mo ia. Na be bakayanaki. O taura na siliwa, kena koula. O kautatani, na manu-manu, kena iau. Me ia na veito atake lewu ne. O koyango, mo ia kena na profisai. Ko ia kona lubi ni tamata, ka kaiwa i koki. Sa kaiwa kongo na turanga ko Jehova. E na singa ko ya, niranga i tiko binaka na nungu tamata na Israeli. Kona sianga mbeka ni kila, ne. Ia kona ngaila ko mai, na numu ya sana, mai na yasa wakatoka lau. Ko i kemundau bata ke ira na lewu bunga. Era pondo wasi kede, na ibaba kosu lewu. Kena iwalu koukoua. Ia, kona dame baka iwalu dake mai kiwe ira na nungu tamata na Israeli. Me wakana o, me umbia na bonua. E na yado e na ngono mai muri, kauna kai kautia ko mai kina nungu bonua. Mere kile iau na bei matani tutani, ni usaha baka roko taki bei iko, koki, e matandra. Sa kai baka ngono turanga ko Jehova, sa iko li kaua bosa kina i liu, e na ngusunda na nungu tamata na parofita ni Israeli, sara parofisai, e na ngono ko ya, me bunga manda na mbaki, kauna kai kauti iko, mai beira. Ia sa kana turanga ko Jehova, e na yado e na ngaunok talinga ko ya. Ni sa lako bagai walu mai ko koki, kina bonua ko Israeli. Ina kai rei ya matangu, na nongu dundu. Ia e na nongu bubu, kina nongu dundu wanga, kau sa kaya. E ndina, e na singa ko ya, e na ndua kina na yaba wala lewu, e na bonua ko Israeli. Ia e na yaba wala matangu na ika, ni waitui. Kina manu-manu buka, kina manu-manu ni bonua. Kena kakere nga sa nga siboli ang gele. Kena tamata kere nga sa tiko endali burubura. Ena talara kisombo talenga na be ulu ni bonua. Kalutu mai, na ulu batu, ia, nambai kere nga, ena mbale kina soso. Ia kau nakadiba mai na kena isele wau. Ena nongo be ulu ni bonua kere nga, sa kaya na turanga ko Jehova. Era nandui wala na tamata ya andua, kena kay nona. Ia, kau na ia na belo ai kaya, ena mati andau bebe taubi, kena nra. Na uda taumbi talenga, kena uda de watele lewu. Nambuka wanga, kena sulfuri. Kau na wakatau da wa, kena nona iwalu. Kena vei matanga lewu bunga, era tiko kaya. Ia, kau na waka lewu iau. Kau waka roko taki iau. Ni usa wakataki lai matanda na vei matini tuwe bunga. Karena kila, isa iau ko Jehova. Wase tulsa ngulu diwa. O koyango, ko iko na lubi ni tamata. O profisa itaka na da, vei koki. Kabaka, sa kai wangongo turanga ko Jehova. Raida, ko iau no mumeda. Ko iko koki, na nona turanga lewu, na meseki, kena tupali. Ia, kau na wale sui iko ki muri. Kabaka lai wayani, na kene kaona nga wiki mundou. Kabaka puna, na nomula ko take mai, na asa waka toka lau. Kakauti ko mai, kina beulu ni bunua ni Israeli. Ia kau na yabita tani na nomu takai, mai na lingamu i maui. Ia, kau na walu tu matani, na nomu ngasau mai na lingamu i matau. Dau nambale na beulu ni bunua ni Israeli. Ko iko, kina nomu i walu kere nga. Kina bei matangali, ere tiko ke iko. Kau na suli iko kina manu-manu dau bei kata kere nga, sa buka boli. Kina manu-manu ni bonua, walau kana. Ko nambale ndela ni bonua, ko iau kau sa dabuta, sa kaya na turanga ko Jehova. Ia kau na bakayador na buka wanga, ki me koki. Ve ira talenga, era sa tiko baka diang wale, ena bei anu. Karena kila, ni sa iau ko Jehova. Ia na yadangu tambu, kau na baka takila, ena kenra mali wana nungu tamata na Israeli. Au na senga talenga ni laiba, me baka dada ni tale, na yadangu tambu. Karena kila na bei matani tutani, ni sa iau ko Jehova, na yalo saba-saba, sa tiko e Israeli. Raida, sa yado mai, iyo, sa daka, sa kaya na turanga ko Jehova, sa kena singongo, kau abosa utikina. Karena lako yani, ko ira sa tiko, ena bei koro baka Israeli. Karena baka taun rewa, kau baka mana ya rangi ni balu, na sasambai, kene boruru. Nanda kai titi, kene ngasau, kene ula, kene moto, karena baka mana buka wanga, kaya bagi bitu.
Karena sianga kini ni tambuka, may nawere, sa tayo may ikaw, na erangin ni walunga, ina nung buka. Karena tu kita kana tamata, katu kita kira liu, kambuta ko kana tamata, kambuta ko di ira liu, sa kaya na turang ako tiyawa. Ia ina singa ko ya kau na sulia be koki, Indo na nona tiki na may Israeli may bulu-bulu. Iyo na nona rambuda nang daw lako tu, ina bati ni wai tui waka, kinatui dake. Karena sianga ni lawan rawakina, ko era lako boliani. Ia era na bulu ti koki mai kia, kena nona isongo-songo lebu. Karena wakatoka na buda ko ya, ko e mo ni koki. Ia ko era na matenggali Israeli, era na bulu ti ira tiko, ko bulu bitu. Era baka sama-sama taka na bonua. Karena wonga ina be bulu ko ira kede na leoni bonua. Ia era na rongo kina, ena singa, kau na boro-boro ko tagi kina. Sa kaya na turang ako Jehova. Ia di sauti e bitu na bula, era nga ilisia so na tamatan daw takataka. Era lago politiko nga ina bonua, mera be buke ke ira era lago boliani. Membuluta na yung onra, sano endela ni bonua. May baka sama-sama tagi kina na bonua. Ia nira lago politiko ko irongo, kareida indua na sui ni tamata. Era nga itakawa kina indua na ibaka kila-kila. Era mbuluta manda ko ira na daw bimbulu. Ena mbuda, ia mo ni koki. Ia ena edana telengana koro, ko ya mona. Era na baka sama-sama taka wakongo na bonua. Ia ko iko, na lube ni tamata, sa kaya wakongo na turang ko Jehova. Mo kaya kina manu-manu buka kita nga, kina manu-manu kita nga, di bonua. Daw songo ni bata, kalako mai. Daw songo ni bata mai na biasa na kita nga, kina nunggu iman rali, kau sa wakalambora mi kimundo. Iyo na iman rali lebu, ena be ulu ni bonua ni Israeli. Mo daw kana leo ni tamata, kangunun ra. Na leo ni tamata nga daw na kania, kina kenran ra na turang ke buru-buru daw na bonua. Nasipi tangane, kena lami, kena me, kena pul makau, era manu-manu uro ni pasani kita nga. Iyan daw nakana uro mo daw mamau kina, kangunun ra mo daw matini kina. Ena nunggu iman rali, kau sa wakalambora, mi kimundo. Iyan daw na pang mamautaki, may na nunggu tepeli. Ena wose, kena gingi ni balu, kena tamata nga, kena tamata iwalu kita nga. Sa kaya na turang ako Jehova. Ia, sa nanggay buwe kina na nunggu tutoka, ena bi mati ni tutani. Karena rai keda na bi mati ni tutani na nunggu lewan dono, kau sa takawa. Kina nunggu tarai ira, ena liangan ni nunggu dunru. Era nangai kila ko ira na matanggali Israeli, ni sa iau ko Jehova na nonakalu, mani singa ko ya, ka iye tiko kimuri. Ara na kila ko ira na bi mati ni tutani, ni rasa abang bombulo taki ko ira na matanggali Israeli, ena buku ni nonatakatala. Kanira sa talindrendre be iau, kawatamo na kakina na matangu be ira. Kasuli ira yani, kinalingan ni nonrameta, karasa mbalik kiri kina, ena iseliwau. Mebaka na nonrasiangan ni alo sawa-sawa, kina nonratalindrendre, kawataka-taka baka kina be ira, katambora ka be ira na matangu. O koyongo sa kakina na turang ako Jehova. Ano kay kau tira talimay wango na siya kope, erabang bombulo taki. Kau na yalo loma be ira kede na matanggali Israeli. Kau na loma kata-kata, ena buku ni atang kutambu. Ira sa pang mando atagi woti. Katun rubi, ena buku ni nonratalindrendre kede nga, era talaki na be yau. Ira tiko binaka ena nonrapunua, kasya nga yung dua may pakarere ira. Ina kau tira talimay be ira na be matanggali. Kapag songo ni ramay na be bonua ni nonrameta. Kapag rogo-rogo tayo be ira, ena matandra na be mati ni tuwe bunga. Era na gay kila, ni sa iyaw ko Jehova na nonrakalu. Kawa kau tira tani bang bombula, kina be mati ni tutani. Iya, kau sa hanggang wakasongo ni ramay kina nonrapunua. Kasya nga ni wakalay wataliani, indua be ira. Au na siya nga talaga ni tambo nakatali na matango be ira, ni usa sobaraka na ilonggu, kina matanggali Israeli. Sa kaya na turang ko Jehova. Wasi basa ngulu. Ena ikaruasa ngulu kalima niyang baki, nini mamitiko bang bombula. Ena bakatigo niyang baki, ena ikatini ni singa ni bula. Sa woti tini kabana yang baki, ni kena samu na koro. Ena singa di na koya, sa tigo be yau na lingay Jehova, kasa kau tiyaw kikia. Ena rai wotu ni kalau sa kau tiyaw mai kina nonra bonua na Israeli. Kapag tiko riyau kinandua ng dela ni ulo ni bonua de dersara, kasa waka itu mai kina indua na koro, sa tararau tu kina mata ni deba. Asa kau tiyaw kikia ko koya, kareida sa andua na tamata, kasa rai ko koya may baka na parasa. Kasa andua ng dali laino, ena lingana. Kandua na nga sawi wakarau. Kasa wabutu ko koya na mata-mata ni koro. Kasa kawi yaw na tamata ungori. Ko iko na lumi ni tamata. Mawakari na manda na matamu. Karungo na manda na dalingamu. Kapag kasarangan na lumamu. Kinakakita nga. Kau na wakari takabe iko. Niko sa kau maikike. May wakari takabe iko na kaongo. Tukuna na kakete ko sa rayda be ira na matanggali Israeli. Karayda. Sa andua ng bayi may taon dako ni Wale. Kapag buli-bulita. Iya. Sa andua ng asaw iwakarau, en lingana na tamata,
kena malabu ono na kiupiti, kandua na tikina. Asa pakarauta na kena raramba ni bai, asa andua nga nga sau, kena dedere, asa andua nga nga sau. Sangga ilako mai kokoya, kina mata ni koro, sa anggaran tunu waka, kina tuidake. Asa tambeta na kena ikamakamba, kapakarauta, andua na ilango ni mata ni koro. Asa andua nga sau na kena raramba, kena ilango kandua, asa andua nga sau na kena raramba. Ia na kena bale sa andua nga sau na kena balabu. Andua nga sau na kena raramba. Ia na kena tanrua, ni bale sa andua lima na kiupiti. Ia na ilango ni mata ni koro, na iduru ni mata ni koro kiloma, sa andua nga sau. Sa pakarauta talanga kokoya na iduru ni mata ni koro kiloma, asa andua nga sau. Sangga pakarauta kokoya na iduru ni mata ni koro, asa walu na kiupiti, kena duru, asa rua na kiupiti. Ia na iduru ni mata ni koro sa 2 kiloma. Ia na kena bale ni mata ni koro, kina tuidake sa tulu waka. Katulu waka, sa ipakarau wata tulu nga, sa ipakarau wata, kena duru ni katumba, ena sanongo, kena sanokoya. Asa pakarauta na kena raramba ni duru ni mata ni koro, ka sa tin na kiupiti. Kena balabu sa tin katulu na kiupiti. Ia na kena ramadawa na bale sa andu indua na kiupiti. Ena tambanongo, kandu indua na kiupiti, ena tambana koya. Ia na bale sa andu iono na kiupiti. Ena tambanongo, kandu iono na kiupiti, ena tambana koya. Sangga ipakarauta kokoya na mata ni koro, manandela ni wale indua kinandela ni kena kasa. Na kena raramba sa rua sanga hulu lima na kiupiti, kasa andu iwindo nui na katumba. Asa takapo kokoya na ia tunduru, kasa andu iono sanga hulu na kiupiti. Kayala kinanduru kiloma ni bai sa tubolita na mata ni koro. Ia maina mate ni mata ni koro, maina duru, kayala kina mate ni duru ni mata ni koro kiloma, sa 5 sanga hulu na kiupiti. Asa andu ibakandumba na bale. Na tandua telanga ni ndui kena duru, tu boli loma ni mata ni koro. Kasa andu ibaka telanga kina na kena lolo. Ia na kena katumba lalai, sa tu boli loma. Ia sa andu idoi titunga kina na duru andua na bala. Sangga ikau tiau kokoya kina loma ni bai kisau. Karaida, sa tu na ia tu bale, kina rara batu, sa tu me walita na loma ni bai. Sa tulu sanga wulu na bale, nduindo ni tu na rara batu. Ia na rara batu ki tamba ni mata ni koro, kambalabu bata kena mata ni koro, sa ikoya na rara batu era. Sangga ipakarauta kokoya na kena raramba, maina mate ni mata ni koro era, kayala kina mate ni mata ni koro kisau, ni loma ni bai loma. Asandu indua nandrau na kiupiti baka kina tuidake kena tokalau. Ia sa pakarauta kokoya na kena balabu kena raramba na mata ni koro ni loma ni bai esau. Kokoya sa andonia na mata ni tokalau. Ia sa tulu na kena bale na tambana ongo katulu na tambana koya. Ia na kena duru kena ilolo sa ipakarau batanga kena imatai mata ni koro. Ia na kena balabu sa 5 sanga hulu na kiupiti kena raramba sa andu 2 sanga hulu ke 5 na kiupiti. Ia na kena katumba lalai, kena ilolo, kena balambala, sa ipakarau batanga kena mata ni koro, sa anggaran donu kina tuidake. Ia na kena ikamba, era sa nambe dake, kina sa vitu na kena ibaba. Ia na kena ilolo, sa tunga matandra. Ia na mata ni koro ni loma ni bai loma, sa andu indonu ia na mata ni koro, kina mata ni tokalau, kabaka kina tuidake. Kasa pakarauta kokoya, maina mata ni koro, indua kina mata ni koro kandua, kasa andua nandrau na kiupiti. Sangga ikau tiau kokoya baka, kina mata ni deba, karaida, sa andua na mata ni koro, sa andua nuia na mata ni deba. Kasa pakarauta na kena duru, kena ilolo, kasa baka na ipakarau nga koya. Asa daga kina na katumba, kena ilolo, sa tu boli, baka na katumba lalai koya. Sa 5 sanga hulu na kiupiti na kena balabu, kasa 2 sanga hulu ke 5 na kena raramba. Kasa andua kina na kena ikamba, kasa vitu na kena ibaba, ia na kena ilolo sa 2 kiliu. Sa bakambalambala talenga, indua baka kandua baka, ena kena duru. Kasa andua na mata ni koro, ena loma ni bai loma, baka kina mata ni deba, kasa pakarauta kokoya, mana mata ni koro indua, kina mata ni koro baka kina deba. Kasa andua nandrau na kiupiti. Asa kau tiau kokoya, kina loma ni bai loma, ena mata ni koro kina deba. Kasa pakarauta na mata ni koro kina deba, kasa baka nga na ipakarau koya. Kena bale, kena duru, kena ilolo. Kasa baka nga na ipakarau koya, kasa so na kena katumba, kena ilolo sa tu boli. Asa 5 sanga hulu na kiupiti na kena balabu, ka 2 sanga hulu ke 5 na kena raramba. Ia na kena ilolo,
e tu walita sa andui rua sanga wulu ka lima na kena dedere. Kandui lima na kiupiti na kena raramba. Ia na kena ilolo sa andoni e tu na loma nimbai ki sau. Ia na balambala sa diu titunga kina kena nduru. Ia na kena ikamba sa walu na kena ibaba. Asa kau te ugo koea kina loma nimbai ki loma waka kina tui dake. Kasawa karauta na kena matamati ni koro. Kasawa kanga na kena ibagarau koea. Ia na kena vi vale ina kena nduru ina kena ilolo sawa kanga na ibagarau koea. Kasa tu kina e so na katumba kina kena ilolo e tu woli. Kasa 5 sanga wulu na kiupiti na kena balawu. Kasa 2 sanga wulu ka 5 na kena raramba. Ia na kena ilolo sa andoni e tu na loma nimbai ki sau. Ia na balambala sa deu titunga ki na kena nduru. Ina tambana ongo kena tambana koea. Kasa walu na kena ibaba kina kena ikamba. Kasa kau te ugo koea kina mata ni koro kina mate ni tokalau. Kasa wakarau toko koea kasa wakana wakarau nga koea. Na kena vi vale kina kena nduru kina kena ilolo. Kina kena ndumbala lai e tu bolita. Sa 5 sanga wulu na kiupiti na kena balabu. Ka 2 sanga wulu ka 5 na kena raramba. Ia na kena nduru sa andoni e tu na loma nimbai ki sau. Ia na balambala sa deu titunga kina kena nduru. Kina tambana ongo kina tambana koea. Kasa walu na kena ibaba na kena ikamba. Ia na kena ia tu vale. Kena kena ka tumba sa wale ka tu nduru ni matamati ni koro. Era ndau wakasi 5 kina na isoro kama. Ia na iduru ni matamati ni koro. Sa 2 kina na te peli na tambana ongo. Ka 2 na te peli na tambana koea. Me pakamati kina na isoro kama kena isoro ni wala da kena isoro ni takadala. Ia na tambana kita undaku. Ena ikamba mai na mate ni matamati ni koro. Sa andoni na tokalau. Sa 2 kina na te peli. Ia na tambana talanga kandua. Mai na mate ni koro. Sa 2 kina na te peli. Sa hawa na te peli ka tubaka. Ka wa talanga na te peli ka tubaka. Ena tamba ni matamati ni koro. E walu na te peli. E rabang matea kina na isoro. Ia na te peli ongo baba. Sa tambu kina na kena isoro kama. Sa dhaka ena watu e ta. Ka sa andua na kiupiti. Kandua na hafa kiupiti na kena balabu. Ka waka kina na kena raramba. Kandua na kiupiti na kena dedere. E randa ukotora talanga kina na ia e rabang matea kina na isoro kama kena isoro. Asa sona wata ramba ilalai. Sa waru tagi boli tu ki loma. Ia ena ndela ni te peli sa no kina na leo ni manu sa isoro. Ia mai taundaku ni matamati ni koro ki loma. Sa tu kina na non rea tu vale. Nandau ni sere. Ena loma ni mbai ki loma. Mai na tambo ni matamati ni koro ki na mate ni tokalau. Sa andoni e tu na mate ni deba. Endua talanga ka tu ki na tambo ni matamati ni koro ki na tu idake. Andoni ia na mate ni tokalau. Asa kai wi au ko koea na ia tu vale ongo sa andoni ia na mate ni deba. Sa non rambete. Rabaka itabi na takataka ni vale. Ia tu vale talanga ongo sa andoni ia na mate ni tokalau. Sa non rambete. Rabaka itabi na takataka ni tambo ni soro. Koi rongo na lube se toki, na lube libai. Era turobi chiova, me takataka vi koea. Asa wakarauta ko koea na loma ni bai. Asa andua na ndrau na kiupiti na kena balabu. Kandua na ndrau na kiupiti na kena raramba. Kasa tagi vi lebu. Na vea sana. Kena i tambo ni soro. Ena materi vale. Asa kau tia ugo koea kina i duru ni vale tambu. Asa wakarauta ya andua na nduru ni duru. Asa andu i 5 na kiupiti. Ena tambana ongo kandu i 5 na kiupiti. Kina tambana koea. Ia na kena raramba ni katumba sa tulu na kiupiti. Kina tambana ongo katulu na kiupiti. Kina tambana koea. Na kena balawu ni duru sa 2 sanga wulu na kiupiti. Kena raramba sa 3 kandua na kiupiti. Asa kau tia udhake ko koea kina i kamba. Era dhambi kina. Kasa tu mai na nduru lelewu. Ka vole kata na nduru wale. Ndua baka, kandua baka. Emeni.